Привет, Мин аттым Айына, мин түөрт саастаахпын, Улустан дьыса иитиллээччитэбин. Мин эһиэхэ бүгүн мас көтүрдүгүммэн хаалыта диэн остуоруйа кэпсиэм. Былыр ким да төйүү илигинэ, тыа көтөйүгэ саһыл үөмэн испит. Саһыл ала бу тиийэн кэлбитин кэннэ, саҥардыы кыайан куотуох буолан эрдэҕинэ, эбэтин аайыттан хабан ылбыт. Онуоха көтөөйү хаһыытаа да хаһыытаа буолбут. Саһыл саһыйан ыытан кэбиспит. Көтө үөһэ тиккэ көтөн тахсан олорбут. Саһыл көтө хаҕын үөһэ улахан баайдык хайа тардан кэспит. Онтон ыла уларда, бадьыгаастаах хабдьыла, балык кырдьыыла хахтаммыта үһү. Онон остуойам бүтэ, аныскыга кэпсиэххэ диэри.